الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъ данделъун руго, нилъеца районный имам Сиражудин хӀажиги ахӀана, гӀицӀго гьаб нилъер гӀадаталдаса эхеде чанги бичӀчӀулел кколел руго, бичӀчӀуларги кколел руго. Гьеб кӀудияб, нилъеда дун вукӀана, нилъер цо гӀедегӀан цо кӀудияб ахӀиго гьечӀин гьелдаса эхеде гӀодобе биччан бугилан, балагьараб мехалъ жанирго лъидани абичӀого жанирго батулеб буго гъозул абизе жогиха, бицине жоги. Нилъеца суалал хъвазе, гьабаса дица гьабиоги кьела, живас суалал хъван лисалда хӀадурун, цере гьелъе жавабги кьела. Иншалла рахман, нилъеца тӀо Сиражудин хӀажи рагӀи кьела гьеб гӀадаталъул хӀакъалъулъ бицине. Хварав чияс хадув гьабулеб жоялъул хасго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул яцал, Шамильский районалъул руччаби, тӀаса Бакълъухъ росдал руччаби. Нужеда тӀоцебесеб иргаялда баркула буго гьаб тӀаде щвараб Рамазан моцӀ. Аллагьас къабул гьареги нилъер ккураб кӀалалги, гьабураб гӀибадатги, рарал тарахӀалги. Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьареги кинабниги квешабщиналдасан, Аллагьас нилъее кинабниги лъикӀабщиналъе тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъ цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдасанги. ГьабсагӀат ниж руго гьитӀинабго сабаблъун ругел чагӀи. Дунги гьав нужер имам Дибир КъурамухӀаммадги, цинги Камил хӀажиги, ниж руго кутакалда гьитӀинал сабабалха. Гьанже нужеда жо бичӀчӀулищ, бичӀчӀуларищали гьеб бараб буго Аллагьасул тӀоритӀиялда. Аллагьас тӀоритӀаги киналго. Ва гьабсагӀат щай гьадинан захӀмалъулеб бугеб? ЦохӀо нилъер районалда бугеб жо гурелъулха, Дагъистаналдаго. Щай захӀмалъулеб бугеб гӀадатал тезе? Гьеб суал кьураб мехалъ гьадинаб жаваб букӀунеб буго, батӀияб батизеги бегьулаха дида кколеб жо. Гьаб цо 70 соналъ букӀинчӀищха коммунизма, гъолъ хисизе гьаруна гӀадамазул гӀакълаби, кинабниги жо хисизе гьабуна. Цинги дин нахъе босизе хӀалтӀана, гӀемер гӀалимчи вачун ана, гӀемер гӀелму бахчана. Цинги хутӀана дагьа-дагьа жо, рес бугеб къагӀидалъ гьабун, нилъеда лъала, нилъер чӀахӀиял чагӀаца, устарзабаца, къаддасаллагьу асрарагьум, кинан цӀунараб дин бугеб гӀагиха, доб заманалъ хутӀараб гӀаги дин кин цӀунун букӀарабалиха. Гьанже гъодинан гӀелму дагь гурого букӀунгутӀиялъ, байбихьана цинги гӀадамаца гьадинанги лъикӀ букӀунеб батилинги абун, батӀи-батӀияб жо гьабизе. Гьанже гъов свериларищ гӀадатазде? ГӀадатазде сверана. Гьанже гъоб гӀадат жаниб бессун, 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 чиясда жаниб гъоб бессараб мехалъ, гъоб гӀадаталдасан ратӀалъизе кӀоларо. Гъоб ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Буружалда хъвалеб буго, цогидаса накълу гьабун хавуб. ГӀадатал тей карандаса тӀуялдаса захӀматаб бугин абунха. ГьедагӀан захӀматаб жо буго гьеб. Гьелъ абулеб буго дицаха, Аллагьасда бараб буго тӀоритӀел. Нижеда тӀадаб буго, нилъер гьаб заманаялъ нижеда ккун бугелъулха гьаб кӀудияб груз, гьаб масъулият, нужехъе гьаб дин, битӀараб дин щвезабизе. гьел цинги нижеца нижеда лъалеб жо бицилаха. Цоги, гъоб мисалалъе, гӀемерис чияс абуларищха гъоб гӀадатал хвезе гьарулагун, чӀезе гьарулагун, нужеца гьабулеб щиб? Гъов устарзабаца гурищ гъоб гьабулеб букӀараб? Бакълъухъ кӀудияс, кӀудияс гурищ гъоб гьабулеб букӀараб? Гьамуха. Нилъеда лъазе ккола, гьаб диналда жаниб рукӀуна аслабиги, аслабиги рукӀуна диналда жанир. Гъов аслабазул фаргӀалги рукӀуна. Аслабаздасан гъоб рикьала, бикьун унеб жо гъоб аслуялдасан. Гьанже аслу ккола, мисалалъе, хвалида хурхараб бицанацинха. Аслу ккола щиб жо? Хварав чи чуризеги, чуриги, мусру байги, цинги жаназаду как байги, вукъиги. Гьале аслу ункъо. Гьанже гьаб аслуялда тӀаде бачӀунебщинаб жо ккола фаргӀал, фуругӀал. Гъол фуругӀал гьал аслаби хисизаризе бегьуларо киданиги. ФуругӀалин абунани, заман бихьун, хӀажат бихьун хисизеги бегьула. ФуругӀал. Гьанже, мисалалъе, садакъа гьечӀищха бищунго хварав чи жинда хурхизе анищлъун букӀунеб жоха хварав чи, гьаб хварав чиясул мисал букӀунеб буго, гьаб кӀудияб океаналда рахьадалда жанив гӀанкъулев чиясул мисал. Гъосицинги цо гьитӀинаб жо бугониги, цӀулал кесек бугонаниги, цо хурхизе жо щвелародайин абун вукӀунарищха гъов гӀанкъичӀого вукӀине? Гьагъадинаб мисал букӀунеб буго хварав чиясул, гьанже гъоба рахьадалда жаниб батулеб цо гьитӀинаб хашеялъул кесек гӀадинаха, гъоб садакъа, кьураб садакъа, гъоб батулеб буцин гъов хварав чияс гьадин хурхизе, хвасархизе вукӀин. Гьелдаса кӀудияб пайда бугеб жо букӀуна гьечӀо гъосиеха. Гьанже гъоб садакъа кинаб садакъа гъоб? Гъоб мекъияб бичӀчӀи ккун буго нилъер гъоб садакъаялъул. Гъоб хӀакъикъаталда чи чӀаго вукӀадго гьабураб садакъа буго бищунго кумек гьабулеб жо. ЧӀаго рукӀадго гьабураб садакъа буго. Хун хадуб я гьабила гъоб нилъеда хадуб гъоб садакъа, я гьабиларо. Я Аллагьасе гӀоло гьабила гъоб, я гӀадат-хӀисабалда гьабила гъоб. ГӀадат-хӀисабалда гьабунани кири щвеларо я гьабурасе, я хварасе. Аллагьасе гӀоло гьабунани, букӀине кколеб куцалъги гьабунани, садакъа щолеб хӀалалъги гьабунани, щвела кири кьурасеги, щвела пайда хварасеги. ГьабсагӀат ниж руго, хириял диналъул яцалха, нужехъе, нужедаги гурхӀун, нужер нилъерха хвараздаги гурхӀун, нужедаги гурхӀун, бицунел чагӀи руго нижха. Ну, мисалалъе, нужеда ракӀалдайищ кколеб? Ниж гьадинан рачӀинеги рачӀун, гӀадатал хвезе гьарулел цо тушбаби ругин абун, нужее квешлъи бокьарал, яги нужер хваразе квешлъи бокьарал, яги гъозие пайда букӀинчӀел чагӀи ругинищ нужеда кколел? Валлагь, гьечӀоха. Ниж руго Къуръан-хӀадисалда куцарал чагӀи, Къуръан-хӀадисалъ лъикӀлъиялдего руго нилъ рачизеги рачуларо, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламги, рахӀматго руго нилъее бачӀичӀо. Аллагьас Къуръаналда абулеб бугелъулха: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Аллагьас абулеб буго: «Дица мун рахӀматлъун гурого витӀичӀо гӀаламалъе». Гьанже гьеб рахӀмат нижецаги нужехъе бачӀине кколаха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тараб гьагъаб рахӀмат бачӀине ккола нижецаги. Гьелъ нижеца абула нужеда: гьабе садакъа, хваразда хадуб садакъаги гьабе, хвезегӀан чӀагоги гьабе садакъа. Амма щолеб къагӀидаялъ гьабеха. Щолареб къагӀидаялъ гьабун щиб гъолъул пайда? ЦохӀо щиб пайда букӀунеб? ЦохӀо гӀадамаца рецц, гӀадамазул рецц. Гьав чияс гьаб пуланаб жо гьабунаха хварав чияс хадуб. Бихьуларищ цо? Гьанже гъоб гӀадаталги, гьаб цо жоялъ гӀоло гьабулаха гъоб. Гьанже гӀадаталги сунда бан букӀунеб? Нужеца мекъи ватани витӀизавизеги бегьула дунха. ГӀадатал гьарула цохӀого цо гӀайиб чӀваялдаса хӀинкъун. ГӀемерисецаха. Цо-цояцани гъоб гьабула гӀадат хӀисабадаха. Амма гӀемерисеца гъоб гьабула гӀайиб чӀвалас хӀинкъун. Гьанже нилъеда лъазе кколеб жо буго, гъов Аллагь разиги гьавун, гӀадамал рази гьаричӀого танани, Аллагьас цо дагьаб заманалдасан гъол гӀадамалги рази гьаризе руго. Аллагьасул ццин бахъинеги гьабун, гӀадамал рази гьарунани, гӀадаталги гьарунха, цо дагьаб заманалдаса гъол гӀадамазулги ццин бахъине буго. Гьединан лъун бугоха гьеб. Гьеб буго шаригӀат, гьединан. Гьанже кин абилеб? Мисалалъе, нужеца гьабсагӀат хӀисабалъе босеха, гьабсагӀат чӀаго руго нуж. ГӀемерисеца толо буго нахъе гӀарац лъун. 70-ги, 100-ги, 150-ги, 200-ги азарго гъурущ толо буго нахъе лъун. Щиб абизе гьаб? Гьаб хвараб мехалъ хадуб бикьизе. Кинаб нухалда? ГӀадаталъул нухалдаха. ТӀокӀаб батӀияб жо гьечӀоха, гӀадаталъул нухалда. Гьанже нижеца абулеб бугоха гьадинан: нужеца чӀаго рукӀадго кьураб цо гъурущ нужее лъикӀаб буго хун хадуб нужеда хадуб кьураб миллионалдасан. Гьеб гьадинан гьаваялдасан босараб калам гуро. Гьеб буго хӀакъикъаталда бугеб жо. Нужеца чӀаго рукӀадго балагье кибе кьезе мустахӀикъаб бугеб гьагъаб гӀарац. Нужее хвараб мехалъ пайда букьун батанани. Гьединан балагье, мажгитищ бугеб хӀажатлъун, мадрасайищ бугеб, цинги цоги-цогидаб пайда бугеб, яги цо нилъеда ккарал чагӀийищ ругел, ресукълъиялда ругел. Нилъеда лъала МахӀачхъалада букӀана цин рагьун благотворительный фонд «Инсанин» абунха. Кутакалда гӀемер гӀадамазе лъикӀлъи гьабулеб. Гьанже щибаб районалда рагьунги буго. Районалда жаниб щибаб росулъ гьелъул представительги толо вуго. Гьикъе гьев представителасда, бугищ хӀажат ккун сундегӀаги. Цинги дица гьадинан кумек гьабила, дица садакъа кьела. Гьеле гьеб буго нужеда малъизе бокьараб жо. Нужеца гьабе гьабсагӀатго. Хвараб мехалъ я гьабила, я гьабиларо. Нилъеда лъала кутакалда кӀудияб рахӀмат, цӀоб лъун бугеб жо буго нилъее. Аллагьас хун хадубги, мисалалъе, нилъерго гӀамалал дагь рукӀун ратанигиха, хун хадубги нилъеда хадуб жо гьабизе рес букӀинги, нилъее гъолъул кири щвейги. КӀудияб рахӀмат буго гьеб жо. ТӀоцебе Къуръаналда ТӀадегӀанас рещтӀун букӀана: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى». صدق الله العظيم. Чиясе букӀине гьечӀо гъос жинцаго гӀамал гьабураб жо гурого, абураб аят. Ай, гъосда хадуб лъица щиб гьабунаниги гъосие кириги пайдаги щвезе гьечӀо абураб магӀна букӀана гъолъул. Хадубцинги Аллагьас рещтӀана аят гьадинаб: «بسم الله الرحمن الرحيم. وألحقنا بهم ذريتهم». صدق الله العظيم. Дица нахъригӀизабуна гьезда гьезул зуррият. Ай, гъолъул магӀна ккола, гъоб зуррияталъ гьабураб, гъозул нахъе хутӀараб, хутӀарав лъималаца, гӀага-божарацаха гьабураб жоги гъозие щолин абураб магӀна. Гьанже гьелда божилъиги гьабун чӀезеги гӀакълуялъа кколаро. Щайгурелъул гъоб нилъеца авалалда абураб жоялъе гӀолоха. Гъоб гӀадат хӀисабалда гьабулеб буго гъоб. ГӀадат хӀисабалда гьабураб жо щоларо. Гьеб жо якъинго лъалеб жо буго гьеб жоха. Нилъеда лъала Шамил имам къуддиса сирругьуяс кинан рагъ балеб букӀараб гӀадатазда данде. Доб мехалъги гьадинан Дагъистаналда бессун букӀараб жоха гъоб, гӀадаталги жоги. Гьебха. Цинги, гьелцинги васияталдаги хъвай, жиндир гьаб хутӀараб, хутӀун батани тарикат, гӀарац, гьаб хвезе гьабе цӀикӀкӀун пайда бугеб бакӀалде. Рес бугесеги гьечӀесеги, цинги къваригӀел бугесеги гьечӀесеги бикьичӀогон, гъов пакеталги гьарун, цоги-цогидаб жоги гьабун, цо кӀиго чиясе щвезе гьабейин абе, хӀажат ккарав чиясе. Гьанже заман нилъер ракъго заман гьечӀо. Гьагъоб бицунаго хутӀана, щай гъоб бакълъун кӀудияв чиясги къуддиса сирругьуяс, цогидал устарзабацаги щай доб заманалъ садакъа бикьин абулеб букӀара. Доб заман букӀана ресукъаб заман. Дидани гьеб заман лъаларо, алхӀамдулиллагь, дида эбел-инсуцаги бицулаха. Кутакада ракъул заман. Инсуца бицуна, хӀатта хӀатӀида ретӀизе хьитал гьечӀого, хӀатӀи гӀицӀго хьвадулел рукӀанин абха. Ва гьединаб заманалъ бегьилаха гӀадамазе садакъа кьезеги, цинги Аллагьасе гӀолоха кьолебги букӀуна гъоб. Гьанже заманалъ гьабулеб жо гьечӀоха гьединан. Рокъоб цӀун холодильникалги руго, подвалалги руго, кладовкабиги руго. Вай, уна руго Къулгьуялде магӀи рокъоре, цо пакеталги росун рачӀунел руго рокъоре. Гъоб жо садакъайищ? Щиб жо гъоб кколеб? Гьел цинги гьари буго нужедаха гӀадатал, гьабсагӀат, алхӀамдулиллагь, дун вохарав жо вуго, Къурбан МухӀаммадица бицараб мехалъ дида, гьаб ахиралда цо кӀиго хвел ккараб мехалъ, гьабичӀила щибгӀаги жойин абха. Кутакада вохана дун, дун щибизегӀаги дагь гьанив вачӀанин ккан дида ракӀалда. Гьанже хадур ракӀалда ккана, цо нужеда жаниб гъоб букӀунарищха, всё равно багъула, гьаб щайда гьадин, гьаб щайда гьадинан, цо дагьаб гъоб щула гьабилин абураб жо ккана ракӀалдаха. ИгӀтикъад камиллъизе букӀин нужерго, ракӀалда чӀей букӀине. Гьел цинги хвезегӀан тезеги тоге, бугеб жоги бикье садакъаде, цинги пайдаябщинаб бакӀги балагьун, гьагъаб фонд «Инсаналъ» цебесеб балагьун бикьун, мисалалъе, рукъ бухӀарав чи вукӀуна. Рукъ базе рес гьечӀогун, цинги цогидал чагӀазул хутӀарав, нилъеда лъала цоги чиясул рокъов рукӀине ккани кигӀан кӀудияб нич букӀунеб жо гьеб. Гьединаб бакӀал рукӀуна. Налъукье ккарав чи вукӀуна, хӀалалаб жоялъе налъиги босунха, мисалалъе, налъукье ккарав чи. Мисалалъе, дун ккана налъукье рукъ балагунха. Цогидалги ккола гури гъодинан налъукье. Рукъ бай гъоб хӀалалаб жолъалха. Гъодинан налъукье ккарал рукӀуна. Цоги-цогидал рукӀуна. Мисалалъе, имамзабазе, дибирзабазе цо-цо мехалъ мажгиталасан ва зарплата чӀезабизе рес букӀунаро, гъоба жо гьечӀолъиялъ. Ва гьеб гурищха хӀажат ккун бугеб бакӀ? Гьенибе щай кьолареб? ХӀинкъуге, хириял диналъул яцал, гӀайиб чӀвалезасан. ХӀинкъуге, нужеца абе, нижеда имамас гьадинан абунаха. Нижеца имамасда гьикъизе кколаха шаргӀалъул нух. Нужеда гьикъулеб буго гьабсагӀат, гьаб хвел тӀобитӀи шаргӀалдасан кколищ? Ккола. Гьанже шаргӀалъул суал лъалел чагӀи ругищ руччаби? Яги руччаби гӀемерисел домохозяйкабийищ? ШаргӀалъул суал лъалев чи щал? ЦӀаларал чагӀи гурищ? Гьав нужер дибир цӀалун вукӀиналъ гурищ дибирлъун тун вугев нужее? Гьанже нижеца рачӀинеги рачӀун лъугьунаро гури нужер хӀалтӀиялда гъорлъе, воре, дида лъала гьаб рукъ бакӀаризеги, гьаб посуда чуризеги, гьаб хӀан бахъизеги, гӀака бечӀчӀизеги. Дида лъалаинги абун ниж рачӀунаро гури нужехъе. Нужги лъугьунгеха нижеда, нужеца лъикӀ лъала шаргӀанги абун, кколарищин жо гьабизе. ГӀадаталха. БитӀараб гьечӀищха? Гьединан абе, гьаб жо буго шаргӀалъул нух, шаргӀалъул нух дица имамасдаги гьикъана, имамас дида гьадинан абизеги абуна, дица тӀокӀаб жо тӀадехун гьабуларо. Кидаго чӀахӀиял чагӀи, асхӀабзаби, табигӀунал реццул рукӀана, жинда, жиндие гӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалъ асар гьабуларевин абун. ГӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалъ асар гьабуларев, гьеб буго кутакалда кӀудияб рецц чиясе. Нужги рукӀа гьединан. ГӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалъ асар гьабуларелъун рукӀа. Аллагьас тавфикъ кьеги гьединан рукӀинеха. Гьанже гьеб хвел-хобалда хурхараб гӀадатал. Гьанже цоги букӀунелъулха ригьин цӀаялда хурхараб. Гьебги кутакалда гӀорхъолъа унеб буго. Гьеб цӀакъго-цӀакъго, гьалдасанги цӀикӀкӀараб питна буго гьебха. Щайин абунани, гӀолохъаби хутӀула руго 25, 30 сон базегӀан, хъизан гьабизе кӀоларогун гӀемерисел гӀолохъаби. Рес бугеца гьабиларищха? Гьанже сунца гъоб? ГӀадатаца. Магьариде лъолеб жо кӀодолъиялъ. Магьариде лъолеб жо гуро гьанже абулеб, чумадан кӀодолъиялъ. Цинги тӀалабал гӀемерлъиялъ. Цоги-цогидал день рожденияйин абун, цогидал баргъичхъейин абун, гьединащинал гӀадатаца захӀмалъулеб буго кутакалда. Гьел цинги шаргӀалъул нух кинаб бугеб? ШаргӀалъул нух буго гьадинаб. Нужехъе вачӀараб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, нужехъе вачӀараб мехалъ, нуж жиндир диналдаги, жиндир тӀабигӀат-гӀамалалдаги разияв чи, нуж гьесие яс кье. КьечӀонани, пасалъи букӀине буго дуниялалда. Пасалъи кинан? ГӀолохъанчи вуго, кигӀан нич бугеб жо бугонанги хабицине, гӀолохъанчи вуго гьава, шагьват цӀикӀкӀарав чи. Гъов чиясе жиндир заманалда хъизан гьабизе рес кьечӀонани, кьезе рес бугел чагӀаца, гъос гьабураб мунагьалъул жаваб кьезе буго гъол чагӀаца. Мунагь ккечӀого хутӀуларелъулха. Гьелцинги гьединан гьел гӀадатал гьарулел чагӀаца кьезе буго жаваб гъолъул. Гьеб жаваб кьезе кӀвезе бугищ къиямасеб къоялъ нуж ургъеха? Кьезе кӀвезе бугищали? КӀвезе батичӀони кьезе, гьеб мехалъ гьаруге гьединал гӀадатал. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун бугищ гъоба, нужехъе вачӀараб мехалъ, цо чи нужеца гьикъе, а мун кив хӀалтӀулев, а дур рукъ бугищ, а дур щиб магӀишат-яшав бугеб, а дуца кигӀан кьезе бугеб, чемодан кигӀан битӀизе бугеб, месед кигӀан бачӀине бугеб? ГьечӀогури. Нужеца яс кье, ин абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Кьеха, нилъер Бичасул авараг вугелъулха, нилъ къиямасеб къоялъ хвасар гьаризе ругев, нилъее шафагӀат гьабизе бугев. Суал раси Къуръан. ГьечӀи? Суал хъван жо гуруги, суал хъвай кинаса, бокьаран суал хъвай. Гьанже, хириял диналъул яцал, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вуго нилъее шафагӀат гьабизе бугев чи къиямасеб къоялъ. Нилъер хьулги буго гьелде, Аллагьас нилъ гьареги МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат гьабулездасан. Амма нилъ ургъизе ккола, кинабгӀаги жо гӀадаталде буссинеги гьабун, щибгӀаги аварагас абураб нахъе рилълъинчӀогун, къиямасеб къоялъ гъосда аскӀоре анани, дие шафагӀат гьабе, Бичасул аварагин абун. Щиб гьумергун гъосда цере рахъун чӀезе ругел? Гъос гьикъизе гьечӀин нилъеда кӀал. Нужеца щайха гьаб гьадинги-гьадинги гьабулеб букӀараб? Гьаб дин нужеца щай нужехъе бокьухъе цӀацӀалеб букӀараб? Гьикъизе буго. Гьелцинги хьул буго, кӀудияб хьул буго Аллагьасдеха, Аллагьас нилъ битӀараб нухалда тӀоритӀилин, цинги гьаб Дагъистанда ругел, цинги гьаб росабалъ ругел гӀадатаздасан рикӀкӀадги гьарилин, кинабниги жо шаргӀалъул нухалда гьабизе тавфикъ кьелин нилъейин абун. Хьул буго кӀудияб. Цоги, цо кӀиго рагӀи абизе бокьун букӀана идараялъул, динияб идараялъул хӀакъалъ, гьанже муфтиятин абула гъолдеха. Муфтият, нилъер Дагъистаналъул муфтият. Гьагъаб муфтияталъ гьабулебщинаб жо буго нилъее маслихӀаталъе гьабулеб жо, нилъер гӀелму цӀикӀкӀизабулеб жо, нилъее къиямасеб къоялъ лъикӀаб рукъ щвеялъе гӀоло гьабулеб жо буго муфтияталъ гьабулебщинаб жоха. Гьанже цо-цо кӀи-кӀи чияс бицараб жоялдаги божун, муфтияталда хӀалтӀулел чагӀазде рагӀаби рехизе лъикӀ гьечӀо. Мунагь кколев чиги, кколарев чиги, хатӀа кколарев чиги вукӀунаро. Гьезда гъорлъ уна муфтияталда, идаралда хӀалтӀулел чагӀиги. ХатӀа ккезе бегьула, ошибка ккезе бегьула. Амма ошибка кканилан абун, кинабниги гъозул хӀалтӀиялда хӀуш цӀазе бегьуларо. ХӀуш цӀазе бегьуларо. Гьеб мекъи буго. Дица нужеда абила цо шукру гьабизе, кутакалда шукру гьабизе кколеб жо нилъеца. Дун Крымалда вукӀана лъагӀелалъ. Гьанже гӀемер чи вихьана, муфти вихьана дозул, муфтиясул замал рихьана, имамзаби рихьана. ЦогӀаги къо букӀинчӀо, цо жоги бихьун, шукру гьабизе кӀаваде бачӀинчӀеб. Нилъер гьаниб бугеб хӀал лъаялъ. Муфти, Крымалда вугев муфтиха. Гьагъав чи вуго гӀадамазухъе, я Аллагь, гӀадамазухъе лъай щогеги исламалъулин абун вугев чи. Я Аллагь, щогеги лъай гӀадамазухъейин абун вугев чи. Щай гъоб? Щайгурелъул гъоб муфтиялъул макъам бугелъулха, должность. Гъоб гӀадамазухъе лъай щванани, гӀадамал дагьа цӀикӀкӀун лъайги щунха, гьасдаса, гьав жагьил чи вуго гьав муфти. Гьасдаса цӀикӀкӀун лъайги щун, гьав сместить гьавилин хӀинкъун гъваса. Гъосул бакӀалда цогидав вачӀилин хӀинкъун. РакӀарун имамзаби, Кремалъул имамзаби ракӀарун, вореха, Дагъистаниялда цебе имамлъи гьабизе риччаге. Вореха, Дагъистаниялда дарс ккезе тоге. Вореха, «Ассалам» газета бикьизе тоге. Вореха, мажгитаздаса нахъе росе «Ассалам» газетаби. Гьагъадинан лъазе гьабула имамзабазда. Нилъер бугищ гьединаб хӀал? Нилъер муфти кӀудияв къуддиса сирругьу вуго, кинандай гӀадамазул лъай цӀикӀкӀизабила, кинандай гӀадамал жужахӀалдаса хвасар гьарила, алжанда цӀикӀкӀун лъикӀаб рукъ кинанда щвезе гьабила абун ургъулев вугев чи. Гьесул кумекчагӀи руго кинаниги рухӀ хӀалтӀулел чагӀи. Гьеб мехалъ цинги нилъеца муфтияталъ гьабулеб хӀалтӀиялде цо рагӀи реханани, гьеб рагӀи уна кибниги хъвачӀого кӀудиясде. Муфти кӀудиясде уна гьеб жо. Нахъеги абулев, камилал чагӀи рукӀунаро. Цо-цо гъалатӀ ккезе бегьула. Нужеца, гӀадамаца нужухъе хабар босун бачӀараб мехалъ, муфтияталда ругел хӀалтӀухъабазул хӀакъалъ, нужеца абе, нилъго гӀадинал чи руха гъол, мунагьги ккола гъозухъа. Гъозул ккараб цо мунагь, цо ошибка, гьадинаб добасахун, гьанисахун биччазе бегьула, амма гъоз гьабулеб лъикӀлъи гӀемер буго. Гъоз гьабулеб дагӀватги гӀемер буго. Гьединан щай абулареб? Гъоб гьанже руччабазда бицичӀого лъидаха бицилеб? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунеб буго, гъоб МигӀражалде вахараб сордоялъ жинда бихьизабунила Аллагьас жужахӀха. БукӀине бугеб къагӀидаялъха, хадубехун, уже къиямасеб къоги чӀун хадуб. Цинги жинда гьенир рихьизарунила Аллагьас гӀемерисеб гьеб жужахӀалъул агьлу, руччаби. АгӀазаналлагь, Аллагьас цӀунаги киналго. Гьанже жинца гьикъанила, щай гьал гӀемерисел руччаби ругел жужахӀалдайин абунха. Гьеб мехалъ абунила жинда, абулеб буго Бичасул аварагас: «يكثرن اللعن ويكفرن العشير». НагӀанаги гӀемер гьабулин, жодой гьабуралъ лъикӀлъиги лъаларин. ГьабсагӀатха, цо дагьаб гӀагицин бахъанани, руччабаца росасда кинабниги квешабщинаб жо гӀунтӀизабула. ЛъикӀабщинаб жо тӀубанго кӀочон тола, лъикӀабщинаб гьабурабщинаб жо. ЦохӀо квешабщинаб жо гурого цебе бахъуларо, гъоб ракӀалда щвараб жо, гъоб гурого. Гьеб жо ккола يكفرن العشير абулеб жоха. Гьелцинги гьеб муфтияталъул идараялъул рахъалдасанги дагьа-макъал жал кканилан абун, тӀубанго гъоз гьабураб лъикӀлъи, гъоз гьабулеб лъикӀлъи кӀочене бегьуларо нилъеда. Аллагьасе хьул буго, бичӀчӀи кьелилан абун нилъее. Цинги гъоб «Ассалам» газеталъулги абила, нилъеца Крымалда тӀобитӀизабулеб букӀана моцӀрода жаниб 10000 газет, «Ассалам». 10000 газет. ГӀадамазе кутакалда бокьулебги букӀана. Цинги гӀемер гъолдалъун тӀобитӀарав чиги ккана. ГӀемер чи ккана тӀобитӀарав гъолдалъунха. ГӀурусацаги букӀана гъоб босула гьаб газет, жодое бачӀинги абун. Даже гьадинаб букӀанаха, дун вукӀараб шагьаралда, Евпаториялда, подписка, татараца подписка гьабун бугичӀо бусурбабаца. ГӀурусас, Володяйин абулев гӀурусас гьабуна подписка. Гъо газета бирикьулаанха нижеца гъо подписка гьабуларого букӀиналъ. Татаразул гьадинаб жо букӀун, нам татарам лишь бы даром. ЧӀобого кьураб бокьулел чагӀи рукӀуна гъолха. ЧӀобого кьураб щиб бугониги босула гъол. ГӀурусаца гьабуна подписка. Гьелцинги нилъ Дагъистандаги рукӀун, нилъеда рекъоларо гьеб газеталдасан рагӀабиги абун, щибалиго рагӀулин, киналиго рагӀулин абун, гьеб газеталде мугъ рехизе рекъоларо. Нилъее гӀезе ккола СагӀид Афанди къуддиса сирругьуясул рагӀаби, гъосдаги лъаларого букӀичӀо гъоб, кибе унеб, щиб унеб, гъолъухъ щвараб гӀарацги, цогидабги, цогидабги. Нилъее гӀезе ккола СагӀид Афанди къуддиса сирругьуяс абураб рагӀаби. Жиндие бокьула гьаб газета, «Нурул Исламги» «Ассаламги». Жинца хъвазе ккола щибаб номер, гьанна тӀубан цӀализе рагӀичӀонаниги, тӀасахун гӀаги инеги уна щибалдаса. Неужели-ха нилъ ругел СагӀид Афанди къуддиса сирругьу хӀажат вукӀараб мехалъ гьелдеха? Нилъищха ругел хӀажат гьечӀеллъун гьеб газеталде? ГьечӀо. Нилъер хӀажат буго гьелде. Дицаги хъвала гьеб. Цинги цогидацаги хъвала цӀаларал чагӀаца. Нужецаги хъвазе ккола. Нуж бегьулелъун батани, божуге, гьединал рагӀаби рехулел чагӀазда нужеца цин баян гьабе, гьикъе. Дидасахун гьикъе, гьале, Къурбан МухӀаммадида гьикъе, гьале гьадинаб жо абуна гьеб Ассалам газеталъа. Гьалъул хӀакъикъат лъазе бокьилаан. Гьасда лъалеб батичӀони, гьас дида гьикъила. Дица гъоба гьикъила гъоб редакциялда Ассаламалъул. Гьадинаб нужеца абулеб бугьтан буго, гьадинаб битӀараб бугищ гьеб жо? БитӀараб батичӀо нижее баян кье гьелъул. Гьединал лъазе гьабила гури нужеда. Гьелцинги Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, гьелда нахъерхьин тавфикъ кьеги, батӀулаб батӀулалъунги бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъи тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.